Verse 19, kodwa uYesu akamvumelanga, usuke wathi kuye, hamba uye endlwini yakho kwabakowenu, ubabikele oko zingako ukuba zinkulu izinto ekwenzele zona iNkosi, yaba nenceba engaka kuwe. Haleluya. Indoda lena ibihlala emangcwabeni. Indoda enomzi wayo, enabantakwabo, enesiduko, enefani, enepassport okanye enepasi, but ibihlala emangcwabeni. UYesu ke ngoku ufika ngokwelaseMagadana. Ufika le ndoda ihlele emangcwabeni, seyisaziwa i-useless, seyisaziwa uba kwamntu odlula phaa ngasemangcwabeni ubethwa ngamatye, ubethwa yilaa ndoda. Ibiyintlekisa, bekuhlekiswa ngayo ekuhlaleni, baze batsho abantu bathi utata kabani lowa uhlala emangcwabeni, kangangoba isimo besesibhethe kuba ngumyeni kabani bani lo uhlala emangcwabeni. Besiyibi isimo salaa ndoda, ifemeli ibihlazekile, zininzi izinto ezenzekeleyo, kodwa kwafika uYesu. Wafika uYesu, lithi iBhayibhile wathi sanyathela ephumayo enyathela kulaa mhlaba waseMagadana, zakhala idimoni zathi yintoni ena usifunani? Naku uYesu ke ngoku wabe seke ziyazi-interviewisha ke ngoku uba ningobani kanti nini. Abaphenduli uba kungobani, bathi hayi singumkhosi, singumkhosi, sibaninzi kakhulu, sihlala kule ndoda. Le ndoda ke ngoku inezinto ezenzayo, ungacimba noba zenziwa yiyo kanti zizinto ezihleli kuye. La ndoda ibinamandla ongeke uwaqinge uba iwathatha pha amandla ngaka. Ukuvela ngumthetho wayo kuthiwa hayi yo akanamandla ngathi ligeza, no, kungoba kukho izinto ezihlele egezeni. Now la ndoda ke ngoku ibithatha amatyethanga ebotshwe ngawo, lithi iBhayibhile yayiwaqhawula, iwajece, iwaqhawula, kangangoba isimo sayo sasinzima. Amadimoni ayehlele empilweni, bazalwane masiyazi uba uSathana akakwazi kwenza mntu. Now two, xa kefuna ukusebenza ke ngoku ungena mntwini amsebenzise. UThixo uyakwazi ukwenza umntu, but akakwazi ukusebenza ngomntu engavumanga umntu. But uSathana akakwazi ukwenza mntu, kodwa uyakwazi ukusebenza ngomntu, umntu engavumanga, angene kuye ngoba uThixo engekho, amsebenzise. Lithi ke ngoku iBhayibhile ngoku wafika uYesu waphuma umoya wakule ndoda. Umoya wakule ndoda wawumbi, namadimoni aphuma ngene zabuni. Lithi iBhayibhile neehagu zange zikwazi ukunyamezela, zaphaphatheka zayongena elwandle. Malibonge igama leNkosi. Xa zifike elwandle zatywila, yabuyela ezingqondweni le ndoda, yathetha amazwi, yathi andisashiyeki kuwe, ndihamba nawe. Uthi ke ngoku verse number 19 uthi awukwazi ukuhamba nam, buyele ekhaya ubaxelele kwenzeke ntoni kuwe. Hamba ufakaza ndoda, hamba uxelela abantu njengoba ukade usaziwa uphila ngohlobo, kodwa ngoku uphila ngohlobo, kwenzeke ntoni kuwe? Hamba uxelela abantu bendingumwebi, bendimosha, ndixila, kodwa ngoku ndingenwe, buyele ekhaya. Funda uvesi number 19 mama. Kodwa uYesu akamvumelanga. Akamvumelanga uYesu ahambe naye. Usuke wathi kuye. Wathi kuye, hamba uye endlwini yakho. Buyele endlwini yakho. Kwabakowenu. Kwabakowenu. Ubabikele oko zingako ukuba zinkulu izinto ekwenzele zona iNkosi. Awushumayele wena. Ubaxelele ngezinto ezenziwe iNkosi kuwe. Abofakazi. Abantu basebenqa nje babesibona ko-Facebook, besibona ko-WhatsApp, besibona ko-TikTok, besibona ko-YouTube, sixelela abantu ngoYesu. Kwenzeke ntoni empilweni zethu? Sibaxelela ngodaba, into eyenzekileyo. Abaxelela abantu. Hallelujah. Hallelujah. Ungazithethe uba mna bendiphila le mpilo, mninzi umntu ongahlawuleli. Noma uma uzoyeka ndimthande, uma uzoyeka akanandaba nam. Undi mna ndandihamba esimokolweni sokusele xa kuthiwa kuyavala. Hlaza uSathana kahlazile. Nento esizithethayo thina sishumayela kuthiwa ahlaza umonakalo. Sihlaza uSathana. Once wahlala ungumntu onezinto ozifihlileyo uqhuba le awufanayo. Thixo nyhani awufaka u-40 yam yam. Uthi ubulawe yile nto. Ngoba unento oyibambileyo uba ngase yho andifuni noba iphucuke. Andifuni nodwa ndiyaphupha xa ndilele, ndiyithethe xa ndilele. Ha, ndingaze ndiyithethe le. Yiyo ke ngoku le kutshonisa phantsi. Buyele ekhaya. Baxelele into eyenzekile kuwe. Uthethe ubufakazi. Haleluya. Haleluya. Yiwo lawo. Yiwo zitha. Haleluya. Sawuphakamisela uSibiya ize ngaphambili. Yabona kapha enkonzweni. Sinabantu abane-character ezingafani. Awusoyini umoya ophansi benoba umnu. Amen. Banomoya ophansi bayafana bona banomoya ophansi. Futhi ungazi yona ingakuphosa enye ethethwe ndini because thina sisithethe sikhawulezisa. Ungazi kuphose kodwa ngeke uyiphose ithethwa ngawo. Ngoba ithetha bethetha ngomoya ophansi. Amen. Hallelujah. Nantiyana silimo. Amen. Inhliziyo izulu ikhaya lami. Izulu ikhaya lami. Oh. Nantiyana. Nantiyana. Zilibona. Amehlo. Izulu ikhaya lami. Izulu ikhaya lami. Abo.